Mwatambulwa Kumusanza KWESU kwaronko twakabweza lwendo mukabuku ka ayumama lweza akakabuku kalo kakalembwa aba Felix Maso Enyanga mwiki yamana twakali kulanganya Cibalo 7 ono mbuza bwasunu tulalanganya Cibalo 8 majunza basankwa aba bakali bunga kuti balupe maulu nindakaunka kubajuha ndakajana bamana kale kuhunga tuntu twabo ino kaimubola lili kundola simunyewo wakabuha ulanyika ndali kuyenda kuti tuende limwe sunu ndiliona muchindi cha kuti ali mutukaa kusoye mali kukwera mabasi achitima ndakahwira sena mwabahibya kale bahali kuti muyenda kuunkirira wakabuha mudala wali na mutekenya wa basi nchintu jajara kuchita ejo tandininga baambira pe ndambira byo bakaintu bangu kuti twerede kwenda andinywe sunu ndiliona tegai ndabaho kukanana muchibaru eji chiri kumbo kurangika mbuli kuti bapuka kale badala gwayawe ubambire wakamba habenzu ihabiya bapuka kale bonse ko bali muchibaru bayota muliro akunywa bukoko ndabora ndibahibye ndakaunka muchibaru mwakakede bamajembere ndakabajuha bonse ndimane ndachepuka kuli batata akuti omunene mewo ndali kuyeyo titwende ababa basibasi muchindi cha kuti tukakupuke kubhadera mali alimu mwende kuli omunene vakabuya bamama bapati babatata mwidalimbi lina moto kanye kwenda biya kwangu makundola teka impawa chamana chisopano wabanzi mukwabo ingawenda buti kwako mukaintu taninga sowa masansa muyakunka akuhira kukujoha matende kutalionope mudara zenda ng'ombe oyu mudara wakarisi mihabo bamama abobo mebo ndakali nkhala mabero wahwa mbuli bwamba badara ajiha uyakunkakale bakamba batata ndakahwalya ndireka pere bubosena ndirabambira basanko aba kuti baruhibe biyo pamunya ndakanyamuka baire kukunyonganya mukwesu sunu chakabachikuwa anga himatenda ajoshegwa tenga bakumubona akali kuhumbwa chindi wakamba habokoma walo wakali mukwasinyina azenda ng'ombe nokuba kuti bakaintu bakwe bakali basikwazwa nakamba bobo bonse bakaseka mebo awo ndakanyamuka umwe kandiseka kuya kubenzuma bandika hayawe balamba tabulimbo chichitwa uratuponya bali kunze musimbi werede kusowa masansa ansina abobo basama inganda akumujana ndakambira bangangu masaka anamutekenya wa basi bakahija kali kuchitika aba bamwi bakali kunywa biyo bukoko kwa mama nino mebo ndali kuti barakuka habia wakamba mudara ngwena oyu namutekenya nkokuti koreta buyo hintu hago tuhitole hewe ya kuhijana kwangu muchindi chakuya kubika muchitima wakayeya muzezo mubotu habenzu mbubosena ndabola ndakaunka kubuha bana kuti babike hintu mubasi nacheta ndakamwambira mbochakapede wakaire kuhurumina mujamba bana nibakamana kubika hintu yonse hakabikwa amuchato mubasi ndakabaita pamachambere kuti baraye benzu bakaunka kuya kubalaya bamane badara bakabaitira kuzisanza benzu bonse akutarika kubahoya nyama yakabanyihidwe kabotu kwatekwa abaro bana abamaka intu bakachara kung'anda bakaliye kunini bakarumba benzu makapatibiya mburi kuti kuti chatumwa nili akatarika kulira basi nacheta wakazwa kuhi kubalaya ambewo ndakabalumba benzu makapati kubola kubakabola akugwaya nko bakachita amuchato balo kwatekwa bibakarumba kapatibiya kulya ko bakalya kwakwire kulaha meso umane kurumbana akulayana yakadima njini bakaunka nokakainda mazuba obiro nacheta kajokede kwabo twakalaya swepo kuya kung'anda yesu perenga twakali kwire kukomene bati kumyoyo bu gabi kunyina bumunzi twakanyamuka achikasali hinu twakamana kulya bulakukupesa kuti wakajikidwe twakaba achorwe buzuba obo nkambo mbu twakasikira biyo ali ndirirwa basi wakabora motokara wa masite akuchimuna bakali biyo bobiro mu motokara abobo bakatubwezereha achara chitima chakasika muchindi chipotumbulimbo chakerede kusika ali mutii chakahwideka pati pe anditipi abantu bakali banini kwinda mazuba onse ngondakali kutanda twakakhala akulikwaya chaka akuzulira kulusaka aro tabulimbulimbo chakali kuzula lyonse
antera nkambo lyonse ndakati kwenda kumamani na mwezi ntu akasika munsi abwana mukubwa chitima chakayima kwa chindi chilahu limwe bwandana cheyo chakati kuyimina ashokwe atu paputi ndakachihipe nochiya kulikwera kunjira mundola mbotu akaserukira piyo ndakaunka ali simotokala umwe inga mwandichitawangaye gurubuto omunene ndakamukuya inga mwandipa mpondoyo tatu achiha wakahwira muntu oyu mewone ndimukanahe muchitonga ndakali kuti tali mutonga ani mutonga ino mbwanga tuli bubiri abakaintu bangu ndakamubuya alimwe mulandipabiyo hena mpondoyo tatwe eho kunyina ambi ngonditi yungihe ajulupe wakahwira muntu oyu ndakamuobola nacheta sena muchisichile macherete kubikwa munsi tuli jisi bogesi licho mauti lilelera kukhala abakaintu kusule oku kayi kunyina bambi bantu bachikwera ndakahwira wakabora nacheta wanjiha bogesi muhyuno iha munsi amane awalo wanjira twakahuma kuya kung'anda yesu kulubuto ndakabhadhera mali kuli simotokala pondoyo tatwe hakamba ndarumba achiha wakamba simotokala ndiswe twarumba komwe tusiha ng'anda nikwari kunga turabungaula achitishini kube kuli pavumbukirwa wakaseka simotokala oyu amane wakaunka swewombo twakanjirira mwang'anda obulo wakaulirwa nzi kona ng'onzi hakati tujisi bubyabi nobwakaja twakaire kubansoni chindi chitwakapuka kujana perezuba mujuru bantu bakanyandwa byakutubona nitwakazwanze uzuba obo bonse kunyina nkutwakaya pe twakarikwire kujenkhana akutembaulana amwinangu bantu nibakakotoka ali ampoli bonenwa ngurube bakari kubora kutwaya gurubundubundu twakaonka kwa ngangu masaka kuti akahibe kuti twasika nitwakakusika twakajana bonse bali mung'anda buli lyonse ndakakonkomona achijayo bonse bakaumuna arimwe ndakakonkomona amunjire bakahwira bakaintu ndakajarura ndimane ndabere hanacheta kunjira mung'anda ndimane ambewo ndakatovera munsi wei pasi bwinga abana bwinga jamwangula bagamba bamugaha benzu kumwika basekaseka kubengu mangoye ihabasa twatikatu ya buli tonkega kumandeso aswebo ndakahwira pongo kulira mwatite watija kumunzi mbotu wakazwida wakahiwire kuima muchibuye ulanyika ihayawe gumiziya bantu kulakataha kukhala ndakahwira kumane twakahanya kwamba mwakaenda buti buzuba mbumwakabola ndakamubweha abenzu twakaenda biyo kabotu yawe okuno twakahikusika ali ampoli ahiha bali kumbo acho ali ampu mwakanyamukira mwachiri kutyani sena akali mufitide basi munzira ndakabweha chakunyandwa takupiya basankho bakali kuha kunywa nzira yonse bamwe bakali bwezerehede bukoko mutugumbuli bwakunywa mupasi bamwe bakakorwa chakuti bola webere chibakakorwa kapati bakali kungaputwa ima batalika kunywa wa mumabhodera twakali kunga twenda anini twaima kuti baye kukusowa manzi bantu aino bantu bonse baire kuhuma nduwe urachana bamwe mpo bakede baire kulula mbo bakakukomana bamwe bakali kuti habenzu akakwata arimwi tukaunkerwa biri kubutonga baya batakaunka baire kulitukira no bahwanko balula bangwenjere nyina jiyakwala kukubweza bakukubona kwategwa himbo yonse hichitwa mumadoropo ansi kulicha kali kubutonga wakalula habenzu ihayanywe bakasaninwa abantu baya bakukuta wakamba nacheta sena mwati balya kusobana omuya muchibaro muthu akakede bakali tupede nongoyo biro hipati habukoko bukagwire kulitegera nongoyo mwe pati peya chibukantu chinamala bakatutendauda mitendu ya nyama yakwire kuyoka masiku onse chitampa cha mpoto chihwire munyo kunzeri yakoko bakatujikira nyama nji ansima batakali kuyenda kulya nsima bakalya laisi awaro bakaire kuliregera taku bakakutabiya arimwe bamane mpalya bakatupa anyama yakuletere hakumanda abaya bana mbotwakalirimwe aumwe kwategwa mebo ndiandaku yakukwata mutonga twonse lwakagwa kamuka kuseka twakayiha kwa abenzu kwa chindi chilahu konse kulalira kotwakalalirira
notwakajokera kung'anda abenzu wakatuhumya twakabikiriha ahintu hitwakatumihide kuwihira kumunzi ihakabikwa amuchato motokara wakacheya abobo mwenzuma wakainda hindi hobiro busiku obo twakamukakona kambo twakari kuhungurura tuntunya tutwena otu wakajanika hintu hinji yakariha mung'anda ijikira mbuti tupika komeki ipwayika mitiba ahimwi hinji nochakajarurwa chikolo nacheta wakajokera ambewo chindi echo ndakatarika kupereka alimwe pherenga twakali kwaya chindi echi chindatakali kuyanda biyo nkuti nacheta amite kataningamani hachikolo nkambo enga waba kumuchereha mukuba achorwe wakaire kulimani hakapotu ali mukujana wakachita kapotu musunko wakwe wa mamanino ndakali kuyowa alo kuti ingakaya kutoha kanjinjinji ufera kwalo ndakakomana kapati kubona kuti wakachita kapotu nakamaniha vakamuleta kupereka kuchibhadhera chipati cha mundola chindi echi kwakajanika mepo ndakaula kale motokala chakuti kuya kumilimo tichakali chinthu chiyumuyumu pe ndakati kunga ndisanguna kumutola ndamanane ndiyakunkha nkundiperekera thana akahula mazuva ndakabona kuti chakali kundikataya indi hakali kukotoka yakali siyene apopo ndakatarika kumuyisha motokala kutegwa katoleha nguwe twakakhala katukomana amukaintu wangu mbuli mpimpa avanji twakati kunga mazuva ataberekwi lyonse tuli anthu omwe mmotokala wakapa ngomwenzuma wakwenda limwe twakati kuyandana mpochisimpa mwinangu ingakatulwa naviya gakuthyoka chankoli bwina nenga ndati yawe kaisarara iya kwanu kaitupa kaivula akampenda kambo mboparwana vana vokwapo pochinga chapija chitawavumbukirwa awo mwana makaninga tatwenderani akanini vyope oko ingakwapa kumuchokonsa muchere wina notunga twakwenderana kaviri pe pochinga chanyonganina awo mbundakati kumulaya mwinangu opo ora wakati kwire kuseka umwe kashomeha kuti takunanga wachita chinthu chiti mbulipwa checho wakamana mwaka katukara anthu omwe amukaintu wangu pesi kachiyenda biyo kutari kuti twakali kuyenda biya pe makani aya akatalika untipweha ng'onzi titwakahi kuti nguni utalika poto mukaintu wangu kunyina na akahede ambewo kunyina nokupa utamikihi kwabiyo kupa kanditamikihide kuti ndalemeka muzupo wa bantu jakali kundisiha lyonse ndati antera ndili ngomwa antera mukaintu wangu utalika poto pesi nokupa bobo twakali kuyandana kapati limwe ndakamwambira mwenzu mahabenzu penzi liyakatujisi wakandambira kuti twerede kunjira muchipiya cha muntu wakaire kwamba chinthu chindakapikide kumoyo ambepo nitwakamana kwaho mana makani aya ahabenzu ndakamwambira nacheta umwepuzuwa musa langa twenda chaponwa antera kuti wesu utalika poto kambo kaikunyina wa hedeka letonse apopo mepo ndiyeya kuti ingachagwasha kuti twabikwa mbundakatalika makani ovo saramina bulo pesi iha muzezo mubotu ino pesi ndakamutyokeha ndali kuyenda kuti ndiye kukwiya kutumbwiha kwa mwaka omwe biyo apopo chitayinda kugwaha kuti ndaunka oku yakanditaninga pa amwana muli himbo chicheresha mpaya kuko mmenena mwana kutegwa ndimusire kapotu wakahwira mwakaintu pesi chili kuli ndinywe tulakwaha kuchita mbomuyanda nokuva kuti mepo ndali kuyeyo tichitayinda kugwaha kumanihira limwe kutegwa takaunki kabiri kukwiya limwe ndakabona mano muli chakali kwamba mukaintu nokuva kuti ndakali kulipeteka kuti antera mukaintu mukapereka muchibhadhera wakati kuchitira chali luhya lokutegwa amanihe haya andakwiya ndakamuzumiha kuti aunke kukwiya kutumbwiha kuchibhadhera chakukabwe kuvakamutambula lwiyo olu lwakali kutora mwaka onse kumunzi akwalo ndakabalembera kuti pakaintu bayakukwiya limwe kwa mwaka onse kukabwe mbubo mubuza ukasunu atugore mpenawa muchibalo 8 kokuti atukakubonana alimwe wiki ibola muchibalo 9 mutalubi kuti yanka subscribe like akakaya ikalangu kuli babo batanachita subscribe